Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Hás gorí ere aziya kessú hotá hoiyum. Ze hotá gunor mazé añára gour gorí báfiyum. Ki en hoilé, añárar koume endilla social media mazé aksar hotá ekkán faile yián loi tanatani goré. Te tanatani goré de yián olla buli añárattú hínor hotá iín manúic hínore loot no fai. Dóriyore manúic hínore loot faile hobolla. Te sipparare añárattún social media platform or mazé aiyóre hoó. Tui añára zettór mazé endilla social media mazé hotábattara hoi, WhatsApp or mazé, ya dóro YouTube or mazé, oinno platform or mazé thura mura video tuli. Ere hono añárattú hono edún follower nai ar viral no. Te ela kessú maincé hoó de, tuáñra endilla hotá hobolla, endilla hon school ot pass óiyo, en hoó. E Ruáingga koum ibá báca koum, ibá fottá koum, ibá rasta gáñth ói giyé de koum, zaga bozaga sai giyé de uggúa koum, ibáttun hono endilla certificate zorurot nai. Ehón ze zeddúrot fare dúror mazé hákikot ziyán asé yíanoré dahái don, ar ham gorón ze zeddúr fare dúr. Uggúa insane perfectly beggún gorí no fare, zettóran fare, hettóran goré. Insán uggúa loiyóre ze insán gún muhábbotor sáñte táke, insán híba hítarar loiyóre mili táke de, ar undi hono mili no táke. Endilla. Te ela, aiyí añára ehón main topic ziyán asé yíanor mazé. Te zettór mazé añára endilla media noi, kessú noi. Óto de añárar koumor media ziín asé, iín hono endilla hono hono ekkán to pass óiyore media boinné de no. Ítara hotá de hoi no zane, cúndor gorí. Koumor ikká báfi sinti ore de hotá no. Te sipparore añárar dil am ziín public asé, am manúic ziín asé, híinottún social media mazé lami zagói. Ar media ziín hotá hoó, híin onora fúno sai. Añára, añára, ó. Hó laga. Ar hoó de né, añí, añí, añí gorí gorí hoó, gal. Te híin dekíle ocánti lage de, sippa añára mane ekkána. Añára Ruáingga deci fuain, deci fuain hísabe añára deci báca loiyóre, deci language loiyóre hoó. Eddúr kafi, ar ikká no zai. Ehón onora cúndor gorí ore ziyán ekkán añárar Arkanor zobinor mazé mamela soler, gótona soler, híinor ikká gour gorí soó. Ar sai endilla fight gorér de iín Bangladecór sorkare, Bangladecór BGB ziín asé, Border Guard Police, itarar torfóttu ekkán map zari goijjé. E zaga area iínor mazé maramari ódde en hoiyóre. Yar bade zaga iínore añára tight goijjí, border ore en hoiyóre. Te yían dekí, yían saiyí, yar bade ze zagagánor mazé maramari bec ór, yíantu hoddin foijjonto gulir abas fúner, iín ítara fúner, oboicco zane. Yían Allah ítara zaga híinore ki goijjé, mek gorí ore dahái de. Ar yíantu din foto onora sai faribá. Ar ARSA ye zaga hoddúr control goijjé de, hottór zaga area control goijjé de. Yíano onorare map or mazé guáin diyóre daháiyum, lal guáin diyóre. E zaga yíanor mazé ehón completely Mog bagi homi giyói. Nemre tai, nemre nai. Mesal dóro, ziín giya asé ya, Cab Bazar, Fuñra Bazar zaga iínor mazé. Tui arekkán faiyí de, yíano Mog bagir media ókkol hoódde fúinnom de. Zaga iínor mazé ar kessú fouji ókkol di feçáiye Mog bagir. Zaga híinore abar háli goríbolla, abar operation zalaiyóre ham goríbolla. Endilla hoór ítara. Yíano saiyí, ela ítara force ziín di feçáiye Mog bagi terrorist, iín héçe giyé zaga yíanot. Te zaga yían de control goríbolla yían hoór, ela héçe zaibo keéngorí? Ítara honó aijja honó zaga honó guñça control goijjé de no. Zaga yíanor mazé añára bilkúl kobza gorí féli, eçé Mog bagi uggúa de nái, yían hoiyé de no. Mogor zaga yíanor mazé maramari solodde, yíanor mazé kontrol, ítarar eriyar bútore, ítarar thaimor bútore, kontrolor bútore goríbolla saádde. Óite fare, aiyédde hoddinor bútore bilkúl kontrol ói zaibo, Mog bagi bilkúl no táibo zaga yíanot. Zaga yíanot de ekkán main point, ze zaga yíanor mazé Mog bagi Black sodori goríbolla, WI sodori goríbolla, taralla beci moukar zaga. Kiyá hoilé, entú Ramur entún, Baluhálir entún, Moriciar entún, eriya foijjé de tolla. Zaga yían loi Ukiya eriya hín loi foijjé de tolla. Ella híntu Bangladecor maincé beci Y tablet ókkol sodori goré. Ar hás gorí añí onoráre enna to hokkán foto dim, sai faribá Bangladecor maincé tablet sodori gorédde endilla kessú maincóre doriyar mazé dóijje, endilla há, sóru samana Mog bagilla loi zadde endilla maincóre dóijje. Endilla beci mane social media mazé, endilla Twitter mazé beci hoilé beci Bangladecor maincé, Bangla koum zibá asé íba Mog bagilla mil milat óiyore ham gorédde endilla beci sobut ókkol asé. Ar hás gorí gorí Bangladec hoddé yían mazé beci gorib country. E Rohingya koum iín loiyóre 30 bosór, 40 bosór fán soillé, halaisa mas sodori gorí, oinno oinno business ókkol gorí. Yar baade ya telfalo bacáttun, báñgasura umfata loiyóre, ítara berá di gór bañdí de, entú aste aste Toni Sanir mazé accíl. Ya Toni Sanittú Rohingya refugee zettór mazé aiccé, Rohingya refugee fuain hodúnore ham goráiye. Mesal dóro, Y tablet sodori goré de eçé hodún manúic táke, ze manúic niki mal samana añça. Ar héndilla Mog bagille connection gorí de Bangladecor sorkarore, Bangladecor maincóre, public ore. Ziíne tablet sodori goré ínore. Endilla Bormar sorkar accíl, Bormar sorkar loiyóre endilla rabta gorí dito, telifon lombor ók, Borma hotá ók, hotá buzai dito, sega piyam dito. Te endilla manúic, beci manúic jiyal háiye de asé, Rohingyar fuain, endilla Y tablet añça de manúic. Te ínor foicá loiyóre tuañ goré de hondin Bangladecitta manúic. Building bainne, dhoóñr dhoóñr high class or gór bainne, beggún torki óiye de, border area r manúic ín, sirif Rohingyare loi de Mog bagire loi Bormar sorkar loiyóre. Zentún Arkanor zobin loiyóre tará eddur kamiyabir mazé, eddur foicá horir mazé, fraud goríyore solodde, forward gorí solodde tará. Noóile inottún háibolla, dat gutaibolla, dara addo zurai no fare de hodún manúic háibolla, moris kini no fare de hodún manúic endilla Bangladecor manúic. Hás gorí ere Bangladecor manúic óile ziíne háram tablet, háram foicá loiyóre hamaiyóre háiyo, iínore hoiyé de. Bangla sorkare beci beci hóbor ókkolore endilla cupai féle Bangladecor border guard fulice, BGB, beggún hono news or mazé no aiyé, dóille tiañ háiyore zagói, suri zagói, endilla házar házar óiye de asé. Te aca gorí dur buzí faribá. Ki añára beci personal ot zaito no sai, Rohingya koumore dalali goríyore, Rohingya koumore bidec di fáçar de Bangladecor manúic ó asé, yián onora hóbor mazé dehódde, fúinno de hoi faro. Endilla adom sodor, madom sodor, za kessú duniyar hótornak ham asé, beggún Bangladecor tenna fela har manúic endine gore de, Cox's Bazar ot tenna fela har manúic. Te iín beggún Rohingyar matarottú eddur kamiyabir dorozar mazé zante. Uggúa masore areggúa mase háile uba dhoóñr de, dhoóñr goi há de. Ehón añára koum zettót mazé cóñço óigiyoi, ítara hái hái ore ítara dhoóñr de. Osubida nai, faribó. Te ehón aiyí Arkanor zobinor mazé RSO ye larái gorér nai, larái goittó golér nai. Yián añára bicí zañsai gorí gorí, bicí maincóttun hóbor ókkol sai, fusár asár gorí. RSO hoódde ibá Arkanor zobinor mazé larái goríbolla toiyari gorédde no, larái goríbolla toiyar ódde no. RSO-r ziín guragara membor ókkol asó, ziíne añár hotá fúno, añár loiyóre contract or mazé accíla, ar ziíne añár YouTube channel ore sino, iíne share gorí gorí, tuáñra share gorí, RSO-r membor ókkol ziín dhoóñr dhoóñr asé, iínor hañsé foóñso. Foóñsaile kessú hotá buzí faribó, ítara yó. Ítarare ehón añára ducmon buli no tári. Ítara yó Rohingyar bic, Rohingyar nosol. Ítara zoura óiye ki óiye? Mogor hítarar gaa mazé aijjó foijjonto Ruáingar rokto asé. Arkanor zobinor kessú miras asé tarar hañsé. Etolla bóli tarare hítarar mustakbelor mazé hítara uzu ói fariban, hítara bála rastar mazé ai fariban. Bála rastar mazé ai fariban, añára kessú tarar hotá hoibolla sai. Kiyá hoilé ítara yar agor agor zobanar mazé zendilla niki RSO r gura gara fuaindóre boñr dil, dhoóñr gune, endilla ehóno der boñr. Ítara larái goríbolla, dec loibolla ítara toiyari gorédde no. Ítara magibolla, magoya. Magiya mani, añár e sissán tui hári loi felaiyós, dhahathi gorí loi felaiyós. Sisiyan, yiánore añáre wapes de. Héen hoibolla ítara tonzim banai de. Yar baade ítara magedde, hók magedde, hók magedde. Ítara añár sissán añáre de, Arkanor zobin gán añáre de, añár hókkun añáre de, héen hoódde. Tar hítarar bútore uggúa Mog bagir uddani, RSO r bútore uggúa yar age uggúa hotá soillé de. Thaim híbar mazé RSO ye hoiyé de, añára tuáñrar fokké tákiyum, tuáñrar andar ot mazé tákiyum, tuáñrar kontrol ot mazé tákiyum. Zendilla Israilor kontrol ot mazé, Folostinor mazé Mehmud Abbasor sorkar asé, endilla gorí tákiyum. Mesal ekká di dahá di diyé. Yar baade tuáñra añárare hókumot goríba, añára Rohingya koumore hókumot goríyum. Zodi Rohingya koum zodi ore Bangladecóttu zodi ore Bormare kúla aiyére hoilé, Arkanor zobinor mazé aiyére hoilé, ere uggúa sikiuriti táibo de mozbut. Fouji ókkol táibo de Rohingyar bútore, híba añára tákiyum. Héen hoiyére tarar lói uggúa dhil óil, Mog bagiye yíanore inkar gorí félaiye, yían no faribó. Héen hoiyé. Tuáñra Rohingya koumottú átiyar tái no faribó, héen hoiyé. Yar baade ela arekkán ítara diyé de, mani añárar Arkanor zobinor mazé iín RSO r corto eriya. Zodi ore Arkanor zobin zodi sira ói zailé, Borma sorkarottún Arkan zodi ore ekkán hókumot bonilé, añára tuáñrar andare tákiyum, añára átiyar dóri ore, añárar Mondu Busidongor mazé añára tákiyum, yar baade uikká tuáñra kontrol goríba, yíanore añára kontrol goríyum. Éilla ekkán dil ítara. Aró bout dhoilla ítarar hañsé hotábattára óil, Mog bagi Thumi Nainge nize bade hoiyé, ítara loiyóre ítara loi hotábattára no bone de tolla dur ói giyé de. Héen hoiyé. Yar baade Añctarabi milmilat goríbolla zut zaibolla. Thumi Naing loiyóre, Thumi Naingor bukot táibolla, Thumi Naingor ceñth dibolla, Thumi Naingore fun dibolla gil de, endilla hóbor oddo faiyé añára. Te ehón ikká no zai, baharhal, onora buzí fari. Yar baade RSO r main ki, RSO r demakor bútore ki asé, yían añára saiyum. RSO ye zettót mazé Mondu zaga yíanore Mog bagir átot mazé giyói, foila cúrur mazé RSO militeri rikká accíl, militeri fúañti sáñt dil. Yar baade táiyore toratori gaththí ussá loiyóre Monduttú cúna cani thiañ foicá dhahathi mahathi goríyore gaththí fura fura loi ze zedún hanok gorí ani fare hédún hédún gorí hanok gorí loi ainné. Bicí mani ítara don doulot Rohingya koumottún hári loiye dhahathi goijjé, héndilla bicí sobut ókkol accíl, asé. Ar bicí héndilla video sáñte hoiyé de asé maincé. Yar baade ítara zettót mazé héntu aigiyói, aiyóre border or mazé area area zaga zaga ítarar fuaindóre tíya gorai diye. Tíya gorai diyóre RSO r fuaindóre. Yar baade ei manúic iín RSO hoddé iín hodún am hodún gura gara fuainde ót no fade ítarar policy re. Guragune buijjé de añára larái goittó saidde, añára jong goittó saidde Mog bagir loi, militeri loi héndilla buijjé. Mondu zaiyóre ót táiye de ítara militeri loi goiyé de yían, militeri loi ere ham goredde yían. Héndilla ham goredde yían ót táiyore ítara ye Mondur mazé sek tek buail héndilla video tidiyo bicí accíl onora. Yar baade ahér enjam zaiyóre Mondur mazé, zettót mazé, gura Mondur zettót mazé Mog bagi kontrol gorí félaiye, ítara aste gorí goliyóre aiyé. Aiyóre ammotto Mog, yar fúañti fúañti Mondur mazé eçé manúic didde RSO ye Mog bagire manúic diye. Mog bagir héçe RSO r fuain aiccé. Híinore kessú átiyar hári loi félaiye, lati mari dura diye, baijjaiye, mari félaiye, furai diye. Kessú daiyóre aigiyói, kessú sur gorí aigiyói, héndilla video banaile de asé. Yar baade zettót mazé eçé aigiyói, thaim yíanor mazé, Mondu zettót mazé ítarar átot giyói, RSO ye bicí kontrek goijjé, bicí mani rabta goijjé ítarar loi, Mog bagir loi. Ze he fote fare, e bote Mani hítara Mog bagi loiyóre zut zai fare fán. Beci kucíc goijjé Mog bagi, hoóde tor gom no lage, tor háito no, tor baci uçé tor hunot teng hoiyóre ba Mog bagi RSO loi zut no za. Te eddur mazé furai giyé. Furai zaiyóre ehóno RSO r endilla hás maincóttun fúna zadde, RSO ye Mog bagi loi milibólla sar. Tumi Naing e nize bade hoiyé, ítara milto no sa. Mog bagi milto no sa, en hoiyé. Te ela, añí kissú kissú maincóttu fusár goijjí de, tuáñra ki lorai goittó giyó de, ki tuáñra ki lorai goríba de, ki no goríba de. Endilla zottór mazé fusár goijjí. Te hítarare dhoóñr ziín RSO r kumir ókkol asé, aippa kutta, endilla, ei, tana ki kutta ar uggwá céñçer. Nesor link, nesor link. Borma hátor mazé nam to. Kukuling kutta. Kukuling kutta ítara ariya. Ítara hókum no de, ítara zin dhoóñr kutta ókkol asé, híne ejazot. Ela RSO ye ekkán fake ekkán, endilla tarar ekkán mani statement zari goijjé, yíanore RSO r ammotto areggwá Twitter ottún ki hoiyé, yían fake, yían añára no, añára tulí de no, en hoiyé. Tui RSO ye hoto dilla bokor zokkor gorer engole koum ín loi kéladde. Rohingya zati bá loi kéladde, Rohingyar fuain tuáñra buzó. Tuáñra ítarare dú saiyóre sinta báfana goró. Tuáñrare Allaye demak diyé, tuáñrare Allaye akol diyé, akole solim diyé, tuáñra báfi só, ítara hók gorór asé né nái. E refugee camp or mazé ítara zedún zalimi hórkot goijjé, ín beggún nahók, najayez, Islam dórmor mazé nái de endilla endilla. Tetolla, acá gorí onora buzí faribá. E RSO endinore hedayot dibolla, RSO r dhoóñr dhoóñr kumir ókkol asé de endinore kumir ottú musolmanor dórmor mazé aníbolla, tuáñra beggúne dua goríba. Te ehón RSO re ar beci bura ara hoito no sair. Aiyí main topic or mazé. Te tinno sairgwá átiyar loi tuáñra lorai gorí faribá né, oinno oinno cóñço cóñço group asé de inor. Tuáñrattún foicá accíl de ela tuáñra koumore soke no goró. Átiyar no kino. Ye tuáñrattú zettór mazé foicá furai giyé, foicá nái. Tuáñra koumore dawot dor. Nobi sinnare de Islami mahazor hoidde. Te tuáñrar bútore ki? Tuáñra 10 átiyar tákok, 20 átiyar tákok, 30 átiyar tákok, tuáñrattú zettóran átiyar asé, hettóran átiyar loi duwa duwa team banai, 30 zon tákile 15 zon, 15 zon team banaiyóre ek zagar mazé 10 15 wá na Mog asé, en hoilé agura huna Mog. Inore sairó dhaottú gid diyóre, 30 zone miliyóre, ítarare mari hótom goró. Sibi dóriyóre. Átiyar ar 15 wá hoiba, yíantu. Ela ar ekkánor mazé engori maro. Tuáñra zodi 15 wá zodi 30 wá zodi jan dibolla, jan loibolla toiyar gorí faille bagor dóil fuain. Tuáñra yó aga fice zaiyóre 100 200 átiyar loiyóre, tuáñra yó koumor muntu aiyóre tíai fariba. Ehón tuáñra Mogore dekíle durottú dóka hoódde yián fúna giyé. Mogore dekíle, zin Diya mazé accíl, eilla Bormar kula asé. Itará Mogore dekíle 7 mail durottú dhága hoódde. Mogore dekíle. Tó Mog 10 15 zon, 20 zon táibo noóile ek dhaim mazé. Tuáñra 20 30 zon asó, engole sairó dhaottú gid diyóre. Aweng loiyóre maro itarare duñrai duñrai. Ao, sorry, eçe ekkán búl óiye. Tuáñrattú de héçe ahér Mogor átiyar gula nái, tuáñra keéngori mariba? 10 minit lorai goille mottor tuáñrattú átiyar gula furai zaibo. Tuáñrar átiyar gula furai giyé engole tuáñra beggún mara hái zaiba. Yián ekkán sóiyi hotá. Te tolla átiyar gula tuáñra kessú kinibálla kucíc goró, noóile ARSA ttú udár lo. ARSA ye ehón átiyar gula bicí fai, fúna giyé. Udár loiba deri, añí tuáñttún 50 kezi átiyar gula loi, tuáñre añí abbar faile 55 kezi dim. En hoiba. 50 kezi óile, 50 kezire 30 bák goró. Ezzone 2 kezi uddá átiyar no faiba. 2 kezittú hom hom átiyaror gula faiba de. Te tuáñrar fittóir mazé uggwá maincóttu 2 kezi, 2 kezi átiyaror gular mazé 200 bodi. Buijjó né? Te 2 kezi, 2 kezi átiyaror gular dana en hoilé, tuáñra keéngori ore decólla ham goríba, koumolla ham goríba? Tuáñra keéngori nizor koumor fuaindore dawot diba? Tuáñrar maincé nize baze hoiyé de, tuáñrattún átiyaror gula hom, beci hom. En hoiyé de yián fúna giyé. Te acá gorí eddur kafi, ar inore hoito no sai, gura gara group asé de inore. Ehón aiyí main topic or mazé. Tui ARSA ye endilla zibá uggwá, ARSA ye uggwá ehón plan gorér, plan loiyóre ham gorér. ze rasta loiyóre, ze route map loiyóre itará zar, yiánor mazé itará success óibo né? Añí buzíddi ARSA ye cóto cót success óibo. Kiyá hoilé ARSA ttu ehón fuain baijjé, fuain barer, noya fuain ókkol gorér. ARSA ye yar age meçi bútore átiyar lukaijjíl hoódde, ín edde tuler, en hoór. Mogor sáb, Busidongore kula átiyar meçi bútore lukaijjé de ín táki na, na fare. Ikká yó Mondur ikká yó zaga bo zaga hodún lukaijjé de átiyar kutta buri buri ere. Ín ehón nelai na fare. Ehón itará Mogor eçe larái gorédde ín to átiyar far. Suru somana far. Sáb Bazar, Fuñra Bazar, entu Kumurhali, bibinno zaga ín. Boli Bazar óite zaga yián, tui ekkán kuna area. Itará eçe átiyar fadde eçe, ze átiyar gun far, ín ehón noya fuain zadde, hínore itará automatically átiyar der. Kiyá hoilé, uggúa noya fua, endilla zagar mazé aiccé, arzu gorí górot aiccé. Fua ibá hoódde, ehón noya zadde fuain ínore átiyar der. Suru samana der, training o der, ostoro yó der. Training hítara zeddúr hítarattú capacity asé, heddúr dedde. Hítara yá tuáñra hono faikor dul ura hono tuáñrare cíkai no faribo. Mogor sóiyi mozin training diya foribo. Hók. Yián hók, koumor hók, koumor fuaindor, koumor youth ókkolor hók yián. Training sára di feçai ehón hoilé, fua ibáre tuñí ducmoni goijjó hono bo, tuñí fua ibáre zulum goijjó hono bo. Te sekta hók yiáno adai gorér. Mogor eçe kessú kessú hók adai no gorédde asé, mogor adai gorédde asé. Beggún hítara hono sorkar no, beggún di faribólla. Yián no farer, sóiyi. Te ehón ebbe essát age uggúa báiyor loi hotá hoiyé, uggúa gura bái, añárar bái be hoódde, añáre ói ehón añí zeddúr buijjí, añárar koumor zibá ehón tonzim asé, ibá ehón bicí strong óiye ar bicí dóro óiye. Tó dóro óiye de ibáre suru samana beggún de, íte hoiye, mani completely sa samana beggún de. Ar training o de. Te engel óile, añí buzídde, bicí ala, bicí mani sóiyi sóiyi, bicí mani koumor fuaindólla ekkán proud feel goré de héndilla ekkán mani mouka, rasta. Yar age laçi cúça loiyóre zo, kergór de loiyóre zo, añí hoitó de time ibá nai. Buzá zadde. Tui Mogor tará tó átiyar hom óileyo, ehón ítara maramari gorédde, Mog bagiye Mondhúre control gorédde yáloti yá foijjonto. Prai ítara endilla mani report fai diriya, bútoijja report. Prai ítara hoitó sadde 600 foijjonto átiyar faiye, eddúr hoitó sa. Entu eddók gop haçi félo, 300 átiyar faiye to. Yar age accíl dóro 300-400. Ebe 600 átiyar óiye ítarattú. 600 átiyar óile aró larái goillé aró faibo. Añár buzón mazé. Mogor eçé ziín social media mazé ARSA r supporter ókkol asé, endilla ARSA r manúic ókkol asé, gom mare de. Endilla gop group riya, gop group óile WhatsApp group ore gop group hoó de. Te gofu group hín dine hoó de, ítarattú 20,000 átiyar asé. Ar ARSA r gofu group ókkole hoó de 25,000 átiyar asé. Endilla endilla hodún gom mare. Yar baade, ítarattú mani 20,000 fous asé. Ói ARSA ttú 20,000 fuain asé, osubida nai, ana erai hoi fari. Mogor moidanor mazé already 20,000 fuain rakíbolla héddur capacity ARSA ttú nai. 20,000 fuain nai. ARSA ttú ehón bec fuain óiye de time ibár mazé. Beci óiye de. 5,000 odde aijjó no fara. 5,000 fuain. Ebbe bec fuain moidanor mazé up down goré de, rastar mazé asé, endilla soforot asé, aiyér zar, iín total milaiyóre 5,000 fuain nai ehón. Kúb beci táile, ítarattún 2,000, 2,500 fuain, 3,000 fuain, completely moidanor mazé héddur rakí fare de. 3,000 fuain rakíle eddúni kafi ói zagói. 3,000 fuaindólla tuñí zodi hána, racon iín zodi ore kinor hoilé, ek dinor mazé Bangla thiañ 5 lak thiañr, 5 lak thiañr, 3 lak thiañr, 3 lak thiañr hóros óibo, dabai, ocúd completely. Tela ek mac táko, hodún thiañ hóros óibo. Thiañ iín aiyér hontú, thiañ iín der hone, ala yián báfi so. Etolla 20,000 fous rakíle beci hóssa asé. 20,000 fousore ebbe last 5 lak, 5 lak, 6 lak, 6 lak mace bana hána hóssa óibo. Ebbe hom. Ebbe hom hoiyé de. Tétolla homoddi, mace ebbe dhail di, fiyas di, ebbe rohón di, ere ebbe nun di háile dani 5 lak tiañ óibo de, Bangla tiañ, 6 lak tiañ óibo de, 20,000 fuaindólla. Téla ítaralla hána asé, racon asé, endilla aró bout dilla dabai asé, ocút asé, endilla bendis asé, endilla aró bout dilla sis ókkol, zuta asé, hoor asé, ín completely kinile 20,000 fuaindólla. Ebbe last hossán óran hoilé Bangla tiañ 10 kuthi tiañ, 10 kuthi to 5 kuthi tiañ, na 5 kuthi tiañ hossá óibo. Héla ín dami sis ín, hossór hoddin, bullet proof zagin hoddin. Héngile óile, aijjó héttor hono budget ola, héttor hono tiañ ola, aijjó boni no fare. Aste aste, aste aste uçí diri, aste aste bone diri. Mogor hákikotor mazé sóiyi ehón din niki ARSA-r uore levelor fuain ókkol asé, inor plan, inor soc, inor ideology, in añí buzídde, ehón youth ókkololla completely mani perfect añáralla buliyóre. Kiyán hoilé, añára yar age ziín niki ítarar plan accíl, ínottú añára naraz accílam, ínottú añára bezar accílam. Ke ítarar plan endilla de, endilla endilla plan goittó de refugee camp-or mazé, yíanore añára fosón no goittám. Refugee camp-or mazé golot hórkot, golot acá zaba, golot héçe zaiyóre ARSA dhek mara, añí uggúa ARSA, añí uggúa ARSA, engiri engiri dhek mara, yíanore añára fosón no goittám. Tuñí dhek mari faribá. Age dec lo, age zobin azad goró. Yar baade tuñí dhek mariyó. Etolla homoddi acá gorí añí ehón buzídde ARSA-ye ziín niki plan gorér, yián sóiyi rasta mazar, sóiyi ekkán planor ekkán moka, endilla sinori moka ar zibonor mazé no faiba de yián añí buzír, añárar koume hálote buzá zadde yián loiyóre. E moka mazé Mogore sibi dóriyóre, Mogore mariyóre, Mogore dóriyóre, Monduttún ítarare neela diya foribó. Foila marar mazé, yar baade Busidongottú neela diya foribó. E diyan zagattú zodi ítarare zodi añára zodi neelai faijjí hoilé, toi baade añárar koum, añára, añí Rohingya hoiyóre, añí Arkanna Rohingya hoiyóre hotá hoi fariyum. Mog bagiye hétunor mazé ze corot de, hé corot Mog bagiye manibó, Bormar sorkare manibó. Marile corot yíanore mane de. Ehón tuáñra kiyal gorí só, Folostinor mazé, Folostinore UN Security Councilor mazé beci maincé hók dibolla, Folostinore mani lobolla, Folostin manibolla, endilla beci maincé ei aijja hailla bútore, aijja ditiyo de thaim ibá bútore hailla bútore, endilla 10, 13 wan niki 14 wan dece hók diye. Folostin ekkán alag country, Folostin ekkán two state solution loiyóre Folostinore añára ki goijjí, accept goijjí. En hoiyóre. Ere bútore beggúlune Hamasore neelai diye, Hamas táile añára mani noó, añára noó engori. Etolla homodde, er UN Security Council ot engori foto dahár, hók mager, hín magile hók no fa. Ei Hamasor marar zoriya hók faibolla rasta ódde. Hamase héndilla gorí aijjó foijjonto fight gorér. Tiyar baade yó ei Hamase zeddúr ham goijjé, duniyar zedún country asé, zedún hók magoiya asé, beggún miliyóre eddúr ham gorí no fare. Buzí faijjó né? Tui ere UN Security Council or mazé Folostinor hotá hoódde inore mic or dane speaker zibá mic asé ibá dó bon gorí diye. Indonesiar, Turkir, endilla president ókkol hotá hoódde time mazé mic dó bon gorí diye. Etolla homodde acá gorí, Islam hoódde inni, añárar duniyar Islam ehón zin asé, sóiyi dóre nai. Etolla acá gorí buzí faribá, edda hottún Folostinore mani loibo, ar edda hottún Israel loi business goríbo, endilla halot. Añára duniyadarir hóbor beci sai, mogor añára hotá iín eçé no hoi. Añára completely 24 gonthá, 24 gonthá duniyar hóbor loiyóre táki. Nizor koumor hóbor loiyóre táki añára. Oinno ekkán sis loiyóre añára hon táki. Te acá gorí buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárattú hók loito mone hoódde tákile nizor koum beggún miliyóre Mogore Bormare mara foribó. Mariyóre añárar hók añárare filetor uore, cúnar filetor uore loiyóre engoriyóre gosá dibe. Tuáñrar hók yián engori. Añára ehón ekkán alok dec no magir, alok dec, alok zobin no magir, añára hók magir de. Bormar Moge alok dec mager de. Etolla añára loi hítara loi forok, añára loi hítara loi bec kom. Te acá gorí buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Incállah, Zoldi ankorib añárar koume añárar hók baijjaiyóre loibo de yián acá gorí. Añára yó héçe bútore lorair mazé zaiyóre cámil óibolla añárálla dua goríba. Assalamu alaikum.